Yn Cic Bang, dyn ni'n gwneud lot o pethau gwahanol. Dyn ni wastad yn chwarae gemau, dyn ni'n chwarae gemau egnïol, gym bach fwy dawel, ac yn cael lot o hoel ac wneud. Dyn ni'n cael amser i cael snacks y diodydd, a wedyn dyn ni'n treulio bach o amser yn agor y Beibl, yn sbio ar storïau o'r Beibl, cymeriadau o'r Beibl, a gweld be di'r sut mae'n perthnasol i ni ar Ieuenctid heddiw. A wedyn dyn ni wastad yn gorffen gyda dodgeball. Dwi'n licio pam da ni'n chwarae gemau a pam da ni yn cael diod a snacks. Dwi'n dod i'r clwb mwyn i plant cael lle saff fydden nhw chwerthin a chwarae a fod yn ffrindiau a sydd ddim yn ysgol. Dwi'n meddwl bod hynny'n bwysig iawn. Dwi'n licio chwerthin a chwarae gemau ac rydw i'n licio chwarae fel cifed i'r banana. So dwi'n hoffi biscuits a dodgeball, ac dwi'n hoffi wneud pobl chwerthin fel randomly efo nhw am y reswm, ac chwarae dodgeball ac hoci a cuddiad rotten banana mewn rotten places. Nod y clwb yn gyntaf yw i'r arweinwyr a'r bobl ifanc fod i'n abod y gilydd i adeiladu perthynas cry sy'n mynd i para dros amser. A hefyd yn ail i ni ddarganfod be mae'n wir yn olygu i ddilyn Iesu Grist. A'r sut mae pawb yn gallu cyrraedd ei llawn potensial, y potensial sydd gan Dduw ar ein cyfri ar gyfer ein bywydau ni, mwyn i ni ffynnu.